Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле тамашасылар. Пермь крайында яшәгән, танып, Ҡайпан, Ғәйнә ҡәбиләһе башҡорттарын ғилми әҙәбиәттә иң төньяҡ башҡорттар тип йөрөтәләр. Уларҙың үҙәгенә әүерелгән Чернушка ҡалаһында күптән түгел генә край башҡорттары ҡоролтайы ойошоуына 10 йыл тулыуға арналған мөһим байрам саралары уҙғарылды. Ҡоролтайҙа Чернушка район хакимиәтенән, Башҡортостандың мәҙәниәт, мәғариф министрлыҡтарынан, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитетынан рәсми вәкилдәр, крайҙың 10 районынан, Көнгөр, Аса, Чайковский ҡалаларынан ҡунаҡтар ҡатнашты. Пермь крайында төрлө этник сығышлы ҡауымдар, зыряндар, астяктар, удмурттар, мансыйҙар һәм башҡорттарҙың бик боронғо ҡәбиләләре, танып, Ҡайпан, Ғәйнәләр төпләнгән. Байрамда ҡатнашыусылар край башҡорттар араһында уҙғарылған тамырҙарыңды һәм ырыу тамғаңды беләһеңме тип аталған конкурс шәжәрәләре менән танышты. Илем, җирем, телем, халҡым, туған илем Башҡортостан, милләтем башҡорт, ырыуым ҡыртаныбы, тамғам доға, ағашым алмағаш, тамырым бұрай, үләнем ҡурай, тумышым янкисәк, булмышым ҡазаншы, ҡышым сандуғаш, батырым шаймыра, хайваным йылҡы, тамғам доға, ыраным мұң, әйтемем янкисәкләр, башҡорт тылғымы, башҡорт ҡаны безнең рухта. Был конкурс ярты йыл элек иғлан ителгән. Һөҙөмтәлә 7 нәҫелдең бик күп ғаиләләрҙең шәжәрәләре төҙөлгән. Улар араһында билдәле мәғрифәтсе, Ирәкте ырыу башҡорты Ғали Соҡоройҙың, билдәле фольклорсы ғалим Кирәй Мәргәндең шәжәрәләре бар. Беҙҙең ижади төркөмгә лә улар менән танышыу бәхете тейҙе. Мәҫәлән, Ҡыртанып ҡәбиләһе Зекрия нәҫеле варифтарының тамырҙары Башҡортостандың Борай районы Киҙгән ауылында. Йәшәйештәре Асҡын районы Ҡаҙансыла. Зекрия шәжәрәсе минем зурәткәйем. Зурәткәйемнән алып кителгән шәжәрә. Бу 13 буынны хәтерләтә. 1621 йылдан алып алына. Шушы Зекрия шәжәрәсендә безнең барлык тоҡомнарыбызда мөғаллимнәр, уҡытыусылар, инженерлар, летчиклар, табиплар. Бүгенге көндә инде безнең туған тумышаларыбыз шушы ағаш формасына китерелгән нәсел-нәсәпләребезне, балаларыбыз, оноҡтарыбыз, алар һәр ваҡытны белеп, аңлап үссеннәр дип, аларға мирас итеп ҡалдырырға шулай формада шәжәрә төҙөлөр. Бу шәжәрәдә инде безнең иң беренсе Тимербай менән моннан китә, Ғабделъяппар, Ғабделсаттар, Ғабделманaf, Зекрия, Зариф, Мөхәммәт. Мөхәммәттән туған Зекрия, Зекриядан Ғабделғаян, Ғабделғаяндан туған Мәлхәм, Тәлғәт, Фирғәт, Айдар, Айвар, Илдар һәм Дилдан кечкенә улыбыз Юлай, тоҡомно дауам итеүшебез. Иң өлкән абыйым менә ҡаршыбыҙҙа тора. Рәшит абый. 75 йәштә. Шуннан апабыз шушында безне хәзер. Ул да 75 йәштә. Иң кесеһенә нисә йәш? Иң кешесенә 5 йәш. Алардан да кешесе бар 2 генә йәш. Монда барлығы минем кергән инде 158 кеше. Улар ниндәй фамилиялар менән йәшәй хәҙер? Бүгенге көндә безнең фамилиялар Зарипова, Зариповлар, Зекрин, Зекриннар, Фатиховлар, Хаматовлар, Мөхәммәтовлар. Менә шундай бик күп төрлө безнең шәжәрәбез. Кишерткән тамыры кебек. Без 12 буынға ҡәдәр үзебеҙҙең нәселне бик әйбәт беләбез. Зәкәрия ҡартатай муллалыҡҡа уҡыған, Троицки шәһәрендә 9 йыл уҡыған. Ул миңа сөйләй торғаны инде, нигә Мәжит Ғафури белән бергә уҡыдыҡ дип. Азаҡ балаларын ял ваҡыттарҙы, кәлке ваҡыттарҙы уҡытып, шулай үзләренә аҡшайып, шулай иттереп уҡып биреп, зур белемле кеше булып, унан соң аны инде Уфадан, аның бармында менә указы ебәрелгән улай итеп, шушы Янкисәк ауылына күсеп килгәннәр, анан без шушы Янкисәк ауылында туып үскәнбез. Аның нимә 7 баласы булып, 4-се фронтка китеп, 3-се фронтта кайтмадылар. Инде берсене Ғаян бабай дигән бабайыбыз
koyttan. Kayan babay mana olar ult уже koytqa şimdi mulla bolup bir uzaklık uğan kişi 93 yaşadı. Yine baba uçturdu. Yine de ali bugün 6'sı onun demek ister. Kayan babay bir uğan dik şitis dik demek zor hürmetke layıklı kişi buldu ol, akıllı. Bizim nesilde temaki torkat işken kişidir. Mana şunu bilen demek biz ülümüzün neslinin tertipli, akıllı ittirip, ortataylar, etiler, bizni şunday terbiye verip üstürgenler. Çırruşkalar bile biz tuğandan başka beyler işleydi. Bizge Çırruşka demek o Turgağına 40-35 kilometre. Şuna göre bizim bütün yol üzeri Moskva, Vladivostok, bütün yakada şunu Çırruşka'ya gelip Çırruşka bile biz yaşayız. 1841 елда хәрби топографтар Рәсәй авылдарының исемлеген төҙөй. Ул исемлек хәзерге заманда Мәскәүдә дәүләт хәрби архивында һаҡлана. Унда Пермь губернаһы Аса өйәҙенең 28 ауылы, губернаның Пермь өйәҙе, ягъни бөгөнгө Пермь ҡалаһына яҡын ғына ятҡан 2 Ҡуян һәм Ҡолтай ауылдары башҡорт ауылдарынан иҫәпләнә. Улар бөгөн дә үҙҙәрен Ғәйнә ҡәбиләһе башҡорттары тип таный. Пермь ҡалаһында ла байтаҡ башҡорт йәшәй. Я вот представляю род Киямовых, деревня Маныш, Куединского района Пермского края. И род Шарифуллиных, также деревня Маныш Куединского района Пермского края. Ну, хочу отметить, что деревня Маныш до 1938 года находилась на территории Башкирской республики. А затем, значит, по образованию Пермской области был передан на территорию Пермской области. Вот сейчас мы находимся на границе Башкортостана и Пермского края. Можно сказать, от деревни шаг перешагнул, уже территория Башкортостана начинается, леса Башкирии. Вот, естественно, наши предки, значит, родились на территории Башкортостана. И затем продолжили жить в Пермском крае. Вот, нашли вот столько людей, сколько смогли, что у нас в Куеде есть, то и нашли. А остальное мы знаем, что это в городе Уфа находится. Ислам Шарифе, они родились в деревне Старокайпаново, Татышлинского района, значит, Башкортостана. Каяметтин, значит, это наш дедушка, значит, он является, значит, потомком Тажиддина. Пермьдә Фидарис Киямов, Радик Гарипов, Рафаэль Канзафаровтар башҡорт оҙон көйө, өзләү, ҡумыҙ, ҡурайҙа уйнау кеүек һөнәрҙәрҙе яңынан тергеҙгән. Башҡортостан менән сиктәш өлкәләрҙә, Рәсәйҙең ҙур ҡала һәм төбәктәрендә ҡоролтайҙар 1990 йылдар башында уҡ теркәлһә, республикабыҙҙың иң төньяҡ күршеһе Пермь крайында Башҡорт ҡоролтайы йәмәғәт ойошмаһы булараҡ 2007 йылдың февралендә генә рәсми рәүештә теркәлде. Уға тиклем крайҙың Чернушка, Аса, Октябрьский, Ҡуяҙы райондарында ҡоролтайҙар үҙ аллы эшләп килде. Шуға күрә лә, ошо райондарҙың йәмәғәт ойошмаларының эшмәкәрлеге менән Пермь крайы башҡорт ҡоролтайына 10 йыл тип һанала. Чернушка ҡалаһы һуңғы йылдарҙа башҡорт ижтимағи ойошмаһы үҙәгенә әүерелде. Наш Чернушинский район – это многонациональный район. На нашей территории более 15 национальностей. И мы всех уважаем и любим. Для нас все одинаковые. Русские, татары, башкиры, удмурты, чуваши и так далее. Поэтому наш район действительно многонациональный. И благодаря этому мы вот уже на территории нашего района на следующий год тоже проводить будем 10-летний юбилей, праздник, который мы проводим каждый год. Это праздник земли, праздник этнокультуры, когда мы предоставляем возможность всем национальностям, которые проживают на территории нашего района, показать свои традиции, обычаи. И хочу сказать, что мы действительно оказываем сегодня помощь всем нашим национальным площадкам, которые работают. Мы и помогаем домики строить, и костюмы покупаем. То есть мы с вами живем единой дружной семьей. Вы
очень дружный народ. Вы принимаете самое активное участие не только в наших праздниках, которые проходят на нашей территории, вы принимаете активное участие в праздниках, которые проходят на территории Пермского края, это Сабантуи. Вы принимаете активное участие и в соседней республике Башкортостан. А наш район, он вот соседствует с Татышлами, с Саскинским районом. С праздником, здоровья вам, счастья и процветания. Сарала катнашучылар Бүтә дөнья башкортлары Курултай башкарма комитетының яңа рәисе Илгиз Султанмуратов менән танышты. Мы знаем и в Башкортостане чтим память ваших соотечественников, ваших земляков Исмагилова, Тасимова, Тухтама Булатова. Вы знаете, да, всю Россию научил шахтерскому делу. Это Исмаил Тасимов. Ему открыты памятные доски и здесь, и в Горном институте, который он в первые годы его существования финансировал. О всем этом вы знаете. То есть, что хочу сказать, исторический потенциал очень большой у вас. Действительно, можно с гордостью сказать, башкиры в Пермском крае признаны как коренной народ. Они являются коренным народом. Они признаны как коренный народ. И со стороны властей есть внимание к ним как коренному народу. И мне кажется, вот это вот самое главное достижение за эти 10 лет. Үз аксаһына Рәсәйдә беренче тау институтын төҙөгән Исмаил Тасимовты 1773-74 елдарда Емельян Пугачев етәкселегендәге ихтилалда 11 полковник, төрле иҗтимагый сәяси дәверләрдә ил һәм дәүләт эшмәкәрләрен биргән бәрәкәтле төбәк ул Пермь ере. Был ердәргә күренекле мәгърифәтче Гали Соҡоройҙың да нәҫелдәре таралып ултырған. Был шәжәрә тамырзары белән Тәтешле районы Иске Күрдем авылына барып төшә. Шәжәрә безнең Исәнхандан башланган. Ул 1550 елларда яшәгән бик зур бөек хан булган. Үзе янында бик күп башка кабиләләрен туплаган. Исәнхан бөек Мыйкы бейзен варисы. Аның 4 малае була. Олы улыннан, быракканнан менә безнең Атнабаевтар гаилә хәбәрлыкка килә. Шарифулла Киеков гаилә хәбәрлыкка килә. Шарифулла Киековтан безнең Зарифяновтар, Барифяновтар, Талиповтар гаилә хәбәрлыкка килә. Исәнхандың бырак улыннан безнең Күрдем авылының тарихы башлана. Калган 3 улыннан Ләүха, Кыржау, Мамык безнең күрше авылларга нигез халалар. Аксает, Иске Соқор, Кудаш авыллары. Булар башкорт авыллары. Башкорт авыллары Тәтешле районында. Ике 2007 елда Куян авылында Исмаил Тасимовтың истәлегенә мемориаль тактаташ асылды. Елда барда йыйыны узгарыла. Бик үк еш булмаһа, төбәктә Башкортстандан сәнгать һәм мәдәният әһелләренең концертлары оештырыла. Был юлла Чернушка балаларына Нефтекама дәүләт филармониясының профессиональ курайсы һәм бәүселәр сәнгать дәресләре оештырды. Гайнәләрдә борын тик катын кызлар курайыннар булган. Һәм төрле одынлыктагы курайдарды мейс кашыгына тезеп куйыр булгандар. Совет заманында курай искелек калдыгы дип онытылды. Касандыр курай моңы тынып калган гайнә yerендә кабаттан курай моңы башкорт йөрі яңгыраны.
Төбәктә иң күп башкортлар Барда районында теркәлгән. Барда районы 2009 елда бөтә райондар арасында башкарган эшләре буенча мәдәни үзәк дип танылган. Пермь башкорттың иң борынгы кабиләһе гайнәләр төяге. Хәзерге заманда уларның төп мәсьәләсе ерле халыктың телен хаклап калу. Чөнки бүген Пермь өлкәһендә бер генә мәктәптә дә балаларга башкорт теле, башкорт тарихы өйрәтелмәй. Башкорт мәдәнияте өлкәнең Чернушка калаһында гына якшәмбе мәктәбендә өйрәнелә. Бүген байрам, зур байрам. Безнең ошо Пермь крайының Чернушка калаһында торучы башкортларының курултайын эшен башлап ебәрүгә 10 ел. Ошо 10 ел эчендә күп кенә эшләр эшләнде. Кыенлыктар булды, каршылыктар булды. Без үзебезнең эшебезне күрһәттек халыкка, чөнки төрле эшләр алып барабыз. Уку эшеме, бейергәме, йырларгамы, языргамы, башкача сөйләшергәме. Бу эшләрдә бик күп алып барабыз без. Чөнки менә әле башлап ебәрелгән безнең Чернушка курултайына 10 ел, ә башка райондар әле 10 ел ук үтмәне. Без аларны яйлап ялеп биттек ошо эшкә. Ә хәзер андагы бит эшләр бит менә бигрәк Барда районында андагы гайнә башкортлары испатланык, һез башкортлар, һез гайнә башкортлары дип әйтеп, хәзер алар аңлап, менә дигән итеп, шундай ансамбльләр оештырып, менә Пермь крайының башкортлары көндәре булды бит инде Башкортстанда. Шунда алар үзләренең бейүләрен, йырлауларын, профессиональ шундай үсешләрен күрһәтеп, гайнә башкортлары икәнен күрһәттеләр. Бу эштә безнең Чернушка калаһының менә ошо курултай агзаларының эше бик яле битте. Шуңа без горурланабыз. Bizning Чайковскийда башкортлар күп түгел. 225 кеше. Шулай булса, башкортлар безнең бик зур өлеш индерәләр милләт проблемаларында. Без башкорт татар отделение хастык. Үдебезнең мәктәптә. Үдебезнең балаларды башкортча укытты. Үдебезнең телдә укытты. Йырлатып, бейтеп йөрүбез. Менә шул балаларды, менә шул курай менән, менә шул балаларның курай менә алып килгән. Курай менән курайда бүген безнең балалар уйнарга тиешле. Йырныңнан юлдар төзәл. Аса өфе аралары якынайды тиеп күрәм. Кәрәккән зәңгәр күктән йолдызлар алып бирәм. Аса өфе юлдарыннан дуслык кукмагы үрәм. Йөрәгем тулы ылы хис, кабул ит Башкортстан. Узатып калды талдарым сәскәле Сулманстан. Балкыйым, янам һинең өсөн, ян кыям дустар өсөн. Алып килгән сәламдәрем сөйкемле халкым өсөн. Ижадымда, йырзарымда балкыган һезнең өчен. Тамырыңды һәм ырыу тамгаңды беләһеңме дип аталган шәҗәрә конкурсында Зикрия варихтары Зариповтарның шәҗәрәһе иң яхшыһы дип табылды. Өстәвенә уларның гаиләһе иң моңлы һәм йырга маһир булып сыкты. Төньяк көнбайыш башкортларының һөйләш теле Совет заманында гыйльми һәм фәнни әйләнештән төшеп калды дигәндә лә хата булмады. Чөнки күп телсе галимдар башкорт әдәби телен тик 2 көньяк һәм көнчыгыш диалектларына гына бүлеп йөрөтте. Күрнекле диалектологлар Дмитриев һәм Таһир Агайбаевлар 1940 елларда ук көнбайыш башкортларының диалекты башкорт әдәби теленең аерылган бер өлеше дип ифадә иттеләр. Бу диалект Башкортстанда һәм Башкортстан белән сиңдәш өлкәләрдә яшәгән байтак халыктың туган теле. Шул исәптән Башкортстан Республика Президенты Рөстәм Зәки улы Хәмитов та Борай, Аскын, Балтач
Тәтешле башкортларның әсә теле, башкорт әдәби теленең төньяк көнбайыш диалектында һөйләшә. Мәктәп, балалар баксаларында тәрбия, урамда аралашу тик русса гына булган заманда Пермь башкортлары ерле һөйләште һаклап калуды тик гаилә мөхитендә күрә. Күптән инде Башкортстанга представительство булдырырга мөрәҗәгать иткәнек, чөнки представительствосыз эшләүе бик авыр, бөтен нәмәне общественный уровеньда гына эшләүе кыен. Чөнки менә үзегез күреп торасыз, конечно, халык арасында әйдәүче бик активный халык көннән-көн кәми. Яшьләргә менә балаларга үзебезнең традицияләрне калдырырга кирә. Зур өмет багалап, без яңа президентыбызга да мөрәҗәгать итәргә кирә. Сит регионнарда яшәгән башкортлар безнең яңа президентыбыз онытмас. Ул безнең якташ, аның тамырлары белән минем Аскын районына барып тоташа эшләнде. Казанчы бер диалектта сөйләшәбез, шулай булгач biz bir-birimizni yakınırak, tezrek onlarımız diye biliriz. 2002 елгы халык исәбен алу мәгълүматлары буенча, Пермь краенда 40 меңдән ашу башкорт көн итә. Шуларның күпселеге Барга һәм Чернушка районнарында яшәй. Борынгы халык риwayәтендә гайнәләр кояштың көн сыгышына караганда көн баешына якынрак, ягъни кояштың мәңгелек караңгылыкка сумып, яңа көнгә сыгу юлында яшәй дип әйтелә. Пермь башкортлары һамман да шул изге ердә башкортлыктарын һаклап, яңа көн тууына исәп тотып яшәй. Действенность правосудия – ключевой, базовый признак правового государства. Закон, как известно, не терпит компромиссов. Он должен работать, неукоснительно исполняться всеми. От того, насколько точно в срок исполняются судебные акты, зависит эффективность судебной системы в целом, а значит и ее справедливость, и настроение людей, отметил президент Российской Федерации Дмитрий Анатольевич Медведев. Судебный пристав, как должностное лицо, известен с эпохи Средневековья. Первое упоминание отмечается еще в документах Новгорода и Пскова в XII-XV веках. Здесь они назначались князем или городским вече. В XVI веке на Руси была принята Псковская судная грамота. Согласно этому документу, исполнительские функции выполняли подвойские или приставские. Именно с этого времени в наш обиход и пришло профессиональное понятие «пристав», то есть человек, приставленный для выполнения какой-то важной задачи или поручения. Суть же их полномочий в то время связывалась в основном с исполнением денежных взысканий по решению суда. Работу пристава времен Древней Руси оплачивал проигравший судебную тяжбу. Виновному платить приставу 3 деньги. Вот такие свидетельства доносят до нас документы тех лет. Пристав был фигурой и влиятельной, и уважаемой. Указом Петра в 1717 году была образована юстиц-коллегия, а в ее составе урядный приказ, который осуществлял исполнительно-распорядительные функции на основании судебных решений и властных актов высших органов
и должностных лиц российского государства. 20 ноября 1864 года император Александр II утвердил ряд документов, в частности, учреждение судебных установлений, устав о наказаниях, налагаемых мировым судьей, устав уголовного судопроизводства и устав гражданского производства. Судебные приставы исполняли судебные решения при Кассационном департаменте правительствующего Сената, судебных палатах, окружных и мировых съездах. Эта государственная служба считалась и престижной, и высокооплачиваемой. В соответствии с учреждением судебных установлений, судебные приставы приступали к исполнению своих обязанностей только после удостоверения их в благонадежной нравственности и способностях кандидата к государственной службе. В связи с особой значимостью этой должности, кандидат в судебные приставы приводился к присяге духовным лицом в Большом зале судебного собрания либо Сената, в присутствии членов суда или Сената. Поступившим на службу приставам выдавалось свидетельство о поступлении его в должность с указанием местности, назначенной ему для жительства. Кроме этого, выдавался особый знак и особая печать. В среднем назначалось 12-18 приставов на губернию. В соответствии с действующим тогда законом, судебный пристав не мог поменять место жительства без разрешения председателя суда, при котором состоял. Вместе со столовыми и квартирными судебный пристав окружного суда получал в год 600 рублей. Император Александр II подчеркивал, что надо возвысить судебную власть, утвердить в народе уважение к закону как важные условия общественного благосостояния. Проходит время, сменяются общественные формации, рождается новое государство. Декрет советского правительства от 24 ноября 1917 года упразднил общие судебные установления, приостановил и действующий на то время институт мировых судей. Порядок в местных судах и других судебных органах обеспечивает